Dual kalpasan iti na isayangkat nga anti-illegal gambling operation iti Barangay Subusog, Rosario, La Union. Dagiti na-arrestar ket agtawan iti 38 o 46 33 32 31 30 22 20 ken 53 agpapada a residente iti nadakamat a lugar. May basar iti police report dagiti na-arrestar ket agay ay ayam iti bingo. Nakumpiskar kadakwada iti bingo para pernarya ken bet money nga 660 pesos iti na duma-duma a denominasyon. Dagiti natkumpiskar nga ebidensya ket na ipasidong iti inventory sakbayan na iturong iti Rosario Police Station. Kabayatan na dagiti na-arrestar ket na iturong iti Rosario District Hospital para iti eksaminasyon sakbayan na iturong iti Rosario Police Station para itinaan-anay a dokumentasyon ken disposisyon dagitoy. Dito tinak Maidanon para iti Bombo Reports First Morning Edition. Bombo Irish Polito reporting para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Thank you very much, Bombo Irish data report. May papanapilang iti panagsusugal. Ay, higit mga kabombo.